Alexa Carlyle is dead. According to the funeral invitation, that is. So naturally, it caused quite a stir when the late matriarch turned up at the breakfast table, alive and kicking. Carlyle, wisely sensing that her number is up, has emerged from exile to tie up loose ends and secure the Carlyle legacy. She may be a monster, but you have to admire her due diligence. Carlyle descends from an ancient line of warrior aristocrats. Her great-grandfather made a killing in the Second Opium War and established an empire in shipping, railroads, and newspaper publishing. While largely unknown to the public, the family still asserts its quiet dominance over global transport and logistics, media, and technology. Most senior of the partners, Alexa Carlyle, is cold as ice, tough as nails, and sharp as a razor. Incidentally, it was her late father who first brought the three families together after the end of World War II at this very house, meaning that this gentleman is the birthplace of Providence. It began here, and it ends here. Talk about poetic. One more thing. According to our intel, Carlyle keeps a case file on the Constant, information that may be helpful in his recapture. So don't leave the estate without it. Right. Happy hunting, 47. See you on the other side. Agent Sten. Agent Andri. Tere tulemast tagasi Hitmani. Tere tulemast Inglismaale, Tartmoori. Peatee peale. Main road. Okei. Nüüd me teeme täpselt sama asja, mis me tegime eelmises videos. Vahemärkusena, kes me eelmise video peale pahaseks said, et me ei alustanud sellest videost, mis kõige rohkem YouTube'is community poolt hääletatud sai, yeah. Siis nüüd on see video. Ja, me teeme asju kronoloogilises järjekorras tegelikult. Ja, siis see on see, mida mul unustati öelda. Ma ei saa memot kätte. Nii. Ja siin on ka kõik lahti väga hea. Austame kohe magamistoast. See. Jah. Okei. Selge. Mille me välja vaatame? Kuldkangiga kuhugi minna on okei, ma arvan. Mm-hmm. See on tõesti päris kasulik asi. Nii, aga me smuggled item, mis meil seal on? Sinna võib panna, oleneb, kus me tahame. Meile kõige lähemal on see. No paneme sinna midagi. Ja siis hästi palju relvi ja siis on muud siuksed asjad. Võta üks kategooria. Aga kas meil snaipriga oleks midagi teha või? Oota, las ma mõtlen. Teoreetiliselt on. Aga praktiliselt sa ei tea. Praktiliselt ma mõtlen, kuidas ma saan sellega kuskile. Et kas jah või ei? No kuidas sa soovid? Jah. Võtame Jaggeri. Ma võtan äkki selle, see on ainuke summutega. Okei, ta või. Siis seda vähemalt ei panna tähele kohe. Veel midagi? Ei. Okei. No siis lähme. Siis pole miskit muud kui ainult minna. Siin on kaks seda, noh, kuidas ma ütlen. Oi. Natuke läks aega. Kaks missiooni. I trust you'll get to the bottom of this. See level on natukene inspireeritud 2019 aasta filmist Knives Out. See oli ka nagu siuke veits mõisas möllamine ja väga hea film oli. Oli küll, ma vaatasin just hiljuti alles ära. Ja siis oli siuke peresisene detektiivi lugu ja siin on täpselt samamoodi. Siin on üks härra on ära tapetud. Saladuskattel võin öelda, et see ei olnud enesetap nagu siin väidetakse. Ma saan siuksid asjad teha selle kaamrega. Ma näen väga head tootepaikutuskohtu, mis on kasutamata jäetud. Nii, kus meil see cold bar on? Kasutame ära kohe. Kui me juba siia tulime? Võtame su kaasa. Sniper, jah. Ma saan aru, et ma tegin olukorra sulle raskeks, jah? Ei, no see on lihtsalt asi, on adapteerumises. Kaotajad vinguvad, võitjad adapteeruvad. Mul on alati olnud seda eelkõige kakkusmängude kohta, aga nüüd saab seda ka Hitmanile laiendada. Mõtlen, kas mul on seda
siin, siia ei jäänud midagi. Kas ma ütlesin relva kaasa? No juu siis. Äkki tal ei olnudki, ma ei tea. Kas ma vaja vahetada? Võtame igaks üks praegu selle. See on need tüübid nagu panid siin tähele küll minu mõelest. Ei, see on alati siis, kui sa kostüümi vaatad. See okay. näitab, et teiste ees ei tasuks võibolla. Jah, mind ei huvita. Me ei kavatse sel korral seda teha. Las ma mõtlen, siin on see, on see taster teema. Siin on meie see. Oo, me saame ju seda kasutada. Ma unustasin selle täitsa ära. See on väga positiivne. Läheme siit. Take it easy. Ei, ma ei taha. Ma tahan teada, kus see tädi on jätkuvalt. Sina vaata nüüd sinna. Nii. Jo. Praegu mul ei ole seega võimalust. Sina tahad siia minna? Aga palun, mine. Siin oleks humoorikas tseen sellest, kuidas tädi läheb enda tuppa karjuma. Aha. Tal on lihtsalt selline polsterdatud tuba ja siis ta karjub seal. Ka rikastel inimestel on probleemid. Mm-hmm. Mida sa ootab praegu? Ma ootan, et ära karjuks. Okei. Ja siis tuleks välja sealt. Sest ma ei saa siit poolt sinna sisse minna. Näe, ta võttis praegu padja ja ta karjub sinna sisse. Miks ta seda teeb? Sest ta aeti vihale. See tüüb vaib. Äkki ma saan... Oota. Tekis mõte. Kas mul see on küll jah? Paneme oota, drop retrieve loodatavasti nii, pane see nüüd mida sa nüüd sakutad sellest ja lähme nii kõik siit poolt saab ka jah no see muidugi seda ei muuda, et väga julgelt kõnnib no ta on aastaid harjutanud ta on ju hitman mhm See pole tema esimene rodeo. Ei, mie otsi ülesse. Hop, nii. Hops. Siis on meil vaja teda saata natukene kaugemale. Sinna. Ja meie peame olema siin. See aga tähendab, et enne peame tegema natukene puhastustööd. See on... Puu otsas on linnupesad. Nii, miks nii? Mis nagu käivad inimestele närvidele nii, õigemini need linnud käivad närvidele, aga need pesad on siis vahendid, millega neid eemale peletada, nii nüüd peaks tekkima olukord, kus proua Carlyle saab minna vaadata kas tema homsed matused on kõik timmis nii, sinu jätame siia ja lähme ise siia Oot, kus tuleb tagasi? Tuleb pead tagasi. Fuck. That is Alexa Carlyle, unofficial leader of the Provenance Partners and last one to be alive. Küll on tore olla elus. Damn you, Edward. Answer your bloody phone, you coward. How dare you interfere with my life like this? You're a nobody, a weasel, overreaching your competences. You are in way over your head, and I will make you... Oota, kas ma võin muuta? Jaa, võid küll. Oota. Fuck! Ta liigub ju, ma ei jõudnud. Okei, see oleks tuus olnud. Jah, oleks küll, jah. Aga mu käsi ei olnud piisavalt valmis selle jaoks. Süüdistame selle Xboxi pulti. Ma arvan, et ta nüüd läheb sinna. Nii, ühesõnaga, mida ma algselt tulin siia tegema, on see,
et me läheme ja teeme selle seifi tühjaks. Kus on see case file? See esimesel korral sa jälgid neid, otsid vihjeid, siin on mingi kell ja teleskoop ja mis iganes veel on ju. Mm-hmm. Aga see number on 1975, ma ei hakka neid jahtima siin. Nii. See on meil olemas. Aitäh. Oot, ma seda tuba ka. Siis sa tead, millega, mis siin toimus. Siuke. Mm. Spetsiifiline tuba. Nii, kus ta on? All. Kas see nüüd läheb õue? Ma loodan, jah. Nüüd ta võiks minna õue. Vaatame korra, mis siin toimus. Siin on siuke ala veel. Mm. Ilus aed, jah. Talve aed. Mm-hmm. Seal saab pilti teha, jah. Oo. Siin on sellel nii-öelda mõrvamüsteeriumil, mida meil on ka võimalik lahendada, on mitu sellist erinevat lõppu. Või noh, nagu sa saad sellele prouale öelda erinevaid variante, kes tegi. Okay. Ja siis vastavalt sellele muutub ka tema nii-öelda muutuvad viisid, kuidas tema saab surra. Okei. Okay. Näe, läkski õue. Mm-hmm. Natuke ootame veel. Sest ma tahame, et ta jõuaks sinna. Sinna augu juurde. Ja siis ta kukub täpselt auku või? Jah. Okei, okay, tus. Spoiler, aga jah. See oli põhimõtteliselt esimene asi, kui ma vaatasin seda leveli tutvustust ja räägite, et oh, tal on homme matus, siis mõtlesin, ma loodan, et ma saan ta haude lükata. Okei, okay, nagu ma saan aru, siis sa oled seda varem teinud ka juba. Jah. Okay. Ma olen seda teinud siit ja ma olen seda teinud sealt. Okei. Okay. Lähedalt ja kaugelt. Ja see oli see viis, et ma sain selleks tüübiks kehastuda. Mm-hmm. Ja siis seal on labides ka. See turvamees oli seal kivi taga ja siis ma lükkasin ruttu liiva peale ka. Nice. Keegi ei leid ülestada. Talle see pilt ei meeldi. Suhteliselt rääbakas koht ka. Või noh, nagu sügis ei ole armuline olnud selle kalmistu vastu. Mm. Aga samas nagu, kui sa sõike perekondlik kalmistu on, siis kui tihti sa ikka hooldama pead? Aga samas, kui sa raha on, siis sa ju palkad kellegi sise ju ei tee seda. Ja seal on mingi turvamees, lihtsalt kõnnib ringi. Ne. Seal on okay. Mingi mitu aednikku ja sõiksed tüübid. Ne. Siia tuleksid inimesed ja seal peitakse kõnet ja no, come on no. come on baby teiku võtab oma aja ja tädil on ikka kõridi hästi palju tegemist sinna. Tule nüüd siia. Mis sa vaatad seda hauakivi. Nii, tule nüüd siia. Tule ruttu, tule. Vot siuke. Ok. Ei, seda mul ei ole vaja. Jäta see siia. Ma ei võta seda. Aga nagu ma saan aru, siis su väljapääs on päris kaugel, jah? Siin on mitu tükki jääme neid, aga need kõik on suhteliselt kaugel. See on... Aga okei, tegelikult selle jääle, lähme siia alla. Ühesõnaga, saame hakkama. Siin on üks see kredi, see tüüp, kes... Vaata. Sa vaad sinna väga hea. Viitsi sinuga tegeleda. Igaks juhuks. Ja siis ainult alla. Põhimõtteliselt me ei jõudnud esimesele korrusele, me ei jõudnud kuskile. Ei olnud vaja, kui sa näed, kuidas... Elus inimene sureb ja kukub samal ajal hauda. Enda hauda. See ei olnud mitte mingi võõras haud. See oli temale disainitud. Mm-hmm. Lihtsalt, et tema surm tuli oodatust varem. Nii. Tahame siia kõrvale minna. Kujundas seda täpselt nii, nagu temale see meeldiks, aga teadmata, et see tegelikult ongi talle lõpuks mõeldud. Mm-hmm. No ei, siin on ka mingid tüübid. Kus need... kus see kuridi võti oli, et see me mõelda? He's insistent that one. Oops. She kept asking all kinds of questions. Who had the other one? Why I gave it to her? Sina, jep, seda ma tahtsin. Olemas.
And we are out of here. Sobiva autoga lähme jääma. Opa! Ma ei tea, miks me... sellepärast, et vist ma tabasin seda õiget hetke. Siis on ju hästi. Vau, wow, neli tärni. Jah. Peaaegu. Järgmises saab viis äkki. Palju õnne, agent Sten. Aitäh. Edukalt täidetud missioonist. 1149 pole ka päris paha. Nice.